Pemberlakuan Peraturan Wali Kota Nomor 68 Tahun 2020 tentang Pedoman Pelaksanaan wan Penegakan Hukum Protokol Kesehatan di Banjarmasin akan terus diperpanjang hingga batas waktu nang belum ditentukan. Keputusan tersebut sebagai bentuk upaya nang dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin dalam memutus sekaligus menekan angka risiko penyebaran atas kasus virus corona. Pemberlakuan Peraturan Wali Kota Nomor 68 Tahun 2020 tentang Pedoman Pelaksanaan dan Penegakan Hukum Protokol Kesehatan di Banjarmasin akan terus diperpanjang hingga batas waktu nang belum ditentukan. Keputusan tersebut sebagai bentuk upaya nang dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin dalam memutus sekaligus menekan angka risiko penyebaran atas kasus virus corona. PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 19 Oktober 2020 memadahkan, walaupun Banjarmasin wahini sudah berstatus zona hijau, namun penerapan protokol kesehatan sesuai dengan Perwali akan terus dilakukan. Jajaran Satpol PP, TNI, wan Polri pun diminta tetap melakukan razia bagi warga nang masih ada kedapatan kada menggunakan masker, baik di tempat-tempat umum nang mengumpulkan urang banyak namun kada menerapkan protokol kesehatan. Razia ini dilakukan, ujar Hermansyah, untuk meningkatkan kesadaran warga agar tetap disiplin dalam menerapkan protokol kesehatan jika sedang beraktivitas di luar rumah, yaitu dengan memakai masker. Perwali itu kita setelah kita kaji, setelah kita tanyakan lawan ketua gugus tugas, itu sekalinya tidak ada batasan, tidak ada batasnya. Makanya mau kita koordinasikan kembali lah, gimana nasib perwali itu gitu loh. Sesuai kan dengan kondisi yang sekarang ini kan. Tapi giat-giat penerapannya itu masih tetap jalan lah, Pak, yang razia masker seperti itu tuh, Pak? Tetap, tetap aja. Iya. Sementara itu, pemerintah Kota Banjarmasin berupaya keras dalam penanganan virus corona untuk bisa menjadikan Banjarmasin berstatus zona hijau, sehingga perlu adanya sinergitas atau kekompakan antar seberataan pihak dalam memerangi virus corona.